Selamat pagi teman-teman. Ketemu lagi. Saya hari ini mancing lagi di rumponnya Pak Kamin di Kubro. Semoga hasilnya bagus hari ini. Ini umpannya udang putih. Metu ini wakan yang gunung. Saya kira orang pinggiran kan. Udune lho ya. Kene rak nesesere ben. Sere corona sih. Pak. Alhamdulillah teman-teman dapat satu. Kita cari lagi. Nah, Mbak. Lungo iki, Pak.
mendung. Kita sudahi mancing hari ini daripada kehujanan nggak bisa pulang. Ini hasil akhirnya. Kakap 1, kerapu 1. Terima kasih buat yang udah dukung terus.